ketika medis pasien saya sudah mencuci tangan, saya siap bertemu dengan pasien. Selamat siang Bapak. Itu dengan Bapak Husain. Coba saya cek dulu kondisi itu Pak. Ya betul Bapak. Perkenalkan, saya diceritakan bahwa perawat penjaga pada siang hari ini. Tujuan saya di sini akan melakukan tindakan Bapak fisioterapi data dan batu efektif. Tujuannya itu untuk mengencarkan dahak di tubuh Bapak. Oke guys. Ya. Untuk waktunya itu 5-10 menit Bapak. Sebelum dilakukan tindakannya, apakah ada yang ingin ditanyakan? Oh ya baik Bapak, terima kasih. Saya langsung saja ya Bapak. Ya mas. Terakhir, stop sini. Baik Bapak, ikuti instruksi saya ya Bapak. Halo. Sekarang ikuti instruksi saya Bapak. Yes. Pegang Bapak. Bisa dikerja. Ya gini. Terus nanti tarik nafas dalam, terus dikeluarkan lewat mulut 3 kali ya Bapak. Untuk yang keempat, yang terakhir bisa Bapak batukan dengan sekuat tenaga agar dahaknya keluar. Coba tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang. Bapak, tolong ikuti instruksi saya Bapak. Tarik nafas, batukan Bapak. Sekali lagi aja ya Bapak. Saya belum keluar Bapak. Tarik nafas, batukan Bapak. Nah, ya, sekarang Bapak udah keluar. Ya Bapak bisa tiduran lagi. Itu Bapak tidur pesan. Ya. Baik Pak, bagaimana perasaannya setelah melakukan fisioterapi tadi? Guys. Ini apakah masih ada Bapak? Iya, Pak. Oh ya, alhamdulillah. Ini Nanti 3-4 jam lagi akan ada yang datang ke sini untuk memberikan obat. Semoga cepat sembuh, segera keluar dari rumah sakit, biar kembali ke sini. Dan terima kasih ya Bapak atas kerjasamanya yang sangat baik ini. Saya pamit dulu ya Bapak.